To, pini alam, aghotona alam abang ke lason henlo, ahok lo. Kema nelitum, neli pinu lo. Neli pirthe ok ke neli pe akorte akebisi lo. Lapen jitu pini aghotona, je mane kedamtang gusti adap aphrang, neli ong lo Singot Tisso, lapen non aphrang kedamji abang ke Hana Tissopi pulo. Halatum banghini angbong, kopi koson pen lone, hem along amat, thikup along amatsi, laso aghotona cheplang klemlo, athema latum, alang methang angjir apok aphan sitame nopak otsi, kopi la-an aning keso lone ba kopi, kopine akematha lone, mate kopi kelang selet lone, mate kopi alam pen nong chepho lone sitame alangliphan nopak pen thupetsi. Thupet. Alangliphan apran armudetlo. Labangso alam aputhak ke nelitum sitame ningduk-olo, athema neli ta neli pinu apok, lapen alanglitum sitame langdamlote jirkle apok, alangtum non kedolang ke jirkle bang thom-elo. Aklengsi ke non jitu murder keklem abang lo, Singot Tisso pu henlo, lapen non alangli korte inut dolang, neli ong lo lata, Kensing Tisso. Ante la kopi apot pulo nanglitum thangta chinitunde ma, aphrang pen la arni ding-o pen kachebohong kachingchek lapuson theklonglong ma nanglitum? Arni ding-o pen alam abang ke nelitum detail alam abang ke la-an chinine, nelitum rong isivet pusitame, isi lason abang chethan pipri pipra do, je longle alam aputhak. Lapu ya lo he jo. Amatsi neli matha ateng abang ke longle alam pulote alangli abang ke jini ba so-arloso chot, alangli ke achor ta ave, lapen, family pu ta avedetlo. Apotsi alangli longle le tiki ba ajat le e som pusitame longle le cheraidun pusitame alangli la achethe dochi chotpo. Mo alangli jongsi achethe avelote alangli bangso longle kemahe longlang ma, jiba alanglitum si chelong thotpo. Alangli hoitu alangli, potai pusitame alangli chukrin bom ta chok. Aphi alangtum si chelong nangji. Lapen tangte alangsi chinghon thekser asonte alangli pachoklem, pachoklem nang sita tangte khayona te alangsi pipi nangpo. Sitame ante la kepathivek ke komantu arni lo? Kepathivek alam abang ke busti adap aphrang tang ho, neli karjulong ateng ke, sedap nelitum humri damlo. Amatsi mo nanglitum video ta theklong tahai. Video ta do, nelitum karjudam ahut, alangli methang si nangchethandun deklo. Busti adap aphrang, alangli sok anong edangji pu tang ho. Amat alangli ako se karkli do dak se kachelang amonit ta do, Phangcho Sangho West pen. Alangli sitame dak se chelanglo, se alangli hem pen se kechak apot se karkli aphan bukak panangdunji aphansi, 1450. Pharo krephli ra phokep tangka bukak lapen jangthu milur kekai aphan laheihui, panangdunji aphansi, kephadunji aphansi vanglo. Tame lapuson un ahutsi alangli hadak pen kevang ahut abang ke hoitu banghini akorte mane, atum alongsi kevangji aphansi, mane hormu kephadunji aphansi alangli vang. Tame alangli lason helo je, Borsing lapen kalite Ren along. Hadak pen vanglo amatsi Ren alongsi arjulonglo, abang chikle musolo, Ren abang ke, Rensing Tisso ke, alangli alongsi damlo, amatsi alangliphan chetong pusi pu, alangli kepudun, mane todak pithan alam ke lahenlo, alangli okreng nodet pusi pu, amatsi busti arni, alangli ne buyardun apor avelo, ko neli okreng nodet apot, anu kaprek le aphan le, phadun rong ni pusi pu. Laso un ahut amat, alangli achikle pulo, gaonbura lo, Singot Tisso abang, alangli chethek longlok, amatsi, longle alam chihili pisai pisai penang ajir ding do pusi pu. Amat laso ahut amatsi alangliphan abang ke nopak pen achethok thatsi thusi alangliphan apran armudetlo. Te koson niyomsi ante adim aklong nanglitum chini? Adim aklong alam nelitum kachinidam abang ke, nelitum kachinipet vilek tu dapta kedam kali. Tame nini aphrang pensi abang theklongledetlo, rong asor, ke hadaksi kachelang atum ta do, manghu phronglo he. Ke boyar hormu kephadun pule abang ta nanglele, hormu ta nanglele, ako kam klem kita ingtonkoklo. Ingtonkok. Amatsi arni kangsam busti ningve ajon lo, amatsi, hadak rong asor si kebisarlo he. Amatsi hadak mondir kedo, hemphi alangli abang theklongledet puti. Amatsi neli along, dawam along vanglo. Amatsi ako alangli sitame, o, lapu te kopulo, sita chingvai det tiklo pu amatsi, nelitum korte bang thong panang hanglo. Mane nelitum damlo, kopi athang alam ong, alamlo, alam ke lapulo ti asa. Mane nangli ni, kel nangli pinu aphan theklongledetlo. Pusi kopusi rin puma. Ke ajo pusi nelitum ta dak ajo an chu-er apor mane 8 baji ba 8:30 alom lamlo bon. Mane nelitum damlo amatsi. Aye ta pina adap le Arjudam ma, gaonbura ta gaonbura lo, alangli longle arjudam ma, alangsi kevang pu apot, aje hita nangthandunpo, pu alam he jo. Amatsi nelitum damlo, to dak hadak si arjudamlo. Hadak amethang amatsi nangchethandun pemelo. Alangli korte abang si arjulo. Imu natongdam unit ko i. Theklongledetlo, ansi dak si alom si vang, alom ta vang pu bon. Si konane kedamji, kota tongdam unit, konat pusi birta chala ta endun pu ma. Pu alam si alangtum angbong charjulo he. Amatsi nangthakdunlo, imu aphan ke ri nangnelo. Ri mo avelo, avelo, ne phalang elo. Ne nupak pen thupet. Pathilotlo. Kori dam nangnelo. Pu alam le he. Amatsi nelitum karjulong pen amatsi nelitum ta suridetlo. Amatsi alangtum, oh, lapulote ahok alam lo ma, mate neli ta arju patar tok lang. Oh, laso alam ke, pini rong ro jui alam kali. Apot nangli, neli nang-arjulang, athema nangli ahok pensi keningjelo ma, mate kepachula chot ma, ba nelitum aphan kether chot ma. Lapu abang heno apot, la ahok alam abang le than neli ke, nangli lapuson chomathai pu abang ke, neli ke, mane lason nangliphan mathathe, mane lapuson aning do-i pu neli mathathe, mane ne kroi ne pial he. Ahok lo. Jongsi nangtum bisas si pute Tipit le langdamde non. Kule he. Tipit langdamde non. Anke haladak nangtum thekdam longpo. Neli bihek oso pata neli kethan akam neli pachorai re. Non ta Purthimi odong. Ako alangli rideng nupak ta do. La Biswakarma odong si neli keningjelo. Neli pachorai re. Ahok alam si nangthandunlo. Jongsi nangtum bisas si pute Tipit langdamde non. Amatsi neli ako puthulang. Neli bisas un-edetlo ong. Athema nangli nangjir apo. Ako nangli inut rong asar. Ako nangtum kachinghon thektik. Mane lapuson neli ong ke. Ba nangliphan ke lapuson amonitji pu neli mathathe. Amat pulang amatsi alangli pulo ahok lo bisas lo nangke. Apot athiri le langnang ma pu amatsi nelitum dam amatsi dak thangta ethe ta nelitum pu kangke. Ethe ta ningje kangke. Alam longlo longlo alam ta choklo, ta choklo ahok lo te ahok lo. Pu alam nelitum thang ningje kangke. Patame alang ason nangpulang je nelitum aphan. Lake nelitum hem isi meter. Nelitum hem sing bong alang apot, nangtum don ra atum, kadokave tame, lamthe isi mane lampi nangchibinuri. Pu alam nelitum aphan nangpulang. Lapen amatsi, oh, lake mulang bom nang amatsi nelitum ta dak pen damjuilo, thiri damphilo, thiri pen vangdet, thiri ta neli video kuri damlang. Mo thiri a video ta kuri damdet pen ako mondir nangvurlang. Mondir nangvurdet pensi ako nelitum vangthu. Amatsi ako la chingvailo, amatsi non nelitum dak raikom saikhi, asai hem along nelitum lamhoi nangkipi aphansi nelitum si vanglo, daksi ako. Mentu lo lamhoi nangpi ke? Todap. Todap. Todap si vang. Todap 11 baji aphrang alom lam ba 11 baji alom lamlo bon nelitum lamhoi nangkipi. Agangbura lo dei la. Agangbura lo, alangli agangbura apot aga lo, lapen nelitum korte bang thom apot, bang phli. Bang ke avelon te nangke, tum banghini vet lo. Banghini vet tame non ke alangli gaonbura apok abangsi, alangjir apok aphan apran ridetlo. Anlo, alam abang ke jongsi mo chethan nangdo lang, kita mo chethan ponbom na. Neli ahin mena.